Niemoc a medikamenta na wiesna. Już czasu do doktora przylazła blondyna ze rozharatanym palcyskiem przy lewej gracji. Jakoś to się stało, pyta doktor. Ano, panie doktorze, próbowałach się zabić, próbowałach się zapukać. Jak? Chcieliście się zaszczelić? Prasknęliście się paniczko we palcysko? Nie, najprzodzie wycelowałach we serce. A jak się wspomniała, wiele we wercie była operacja wrażenia silikonów do cycków, na poczłach celować we gęba. I zaroski mi się wspomniało, wielach zabulała kiedyś temu ortodoncie. Toż też zaroski wycelowała we dakel, ale kiedy się wystawiła, kiedy się poszczelowała ten srogachny gruch, uzdałach, co go decko wycisza i zatkałach lufaty knary. Ten widz to pewnikiem była przyleżytość, i sobie sam żyknąć deczko o zdrowiu. Same miarkujecie moje wyrostomie, co na wiesna przylazują na ludziska roztomajte zorty niemocy. Ludzie tyrają po doktorach, sznupią za medikamentoma, po aptekach, a już stary karlik ze kocendra genau wytuplikował, jak to idzie przyjść do zdrowia, jak ci to też ze tą medycyną i doktorską hilfą jest. Ano, mamy 6 knifów, jak przyjść do zdrowia, kiedy już człowiek jest na wiesna blank niemocny. Człowiek niemocny nie idzie, nie dowo skozać, co by doktor ku niemu przyszł. Pora dni nie skorzy, wyzdrowieje. Człowiek niemocny dowo skozać, co by doktor przyszł, ale ten nie przylazuje za pora dni, człowiek jest lepszy, lebo blank wyzdrowił. Człowiek niemocny woła doktora. Doktor przylazuje, tyle a co ino poło sprawio i żadnej recepty nie naszkryflo, ten istny juzać wyzdrowieje. Człowiek niemocny napytał doktora, doktor się przykwansko, recept na szkryflo, tela, co ten niemocny nie depto do apteki, za poradni jest lepszejszy, wyzdrowiał. Człowiek niemocny pyta doktora Dosia, doktor się przykludzi, recept na szkryflo, chory posyło do apteki popile, ale ich nie łyko, tyż wnet wyzdrowieje. Człowiek chory, niemocny, woło wartko doktora, doktor gibko przylazuje, szkryflo recept, ten istny posyło do apteki, społek nie pile, lebo inkszo medycyna, nic mu nie zaszkodzi, też obstoi, też wyzdrowieje. No ale jest też i inszy recept. Jeszcze za blank starego pierwy, za starej Polski był taki wywołany wyszewcioż Izrael Poznański, który zawdy go dał tak. Kiedy ja jest niemocny, to tyrum do doktora. On mnie obado, on mi przepisuje medykamenty, on mi wystawia rechną, ja płaca, ja miarkuja, on chce żyć. Zatem ja pędaluję do apteki, aptekarz dawał mi te medykamenta, wystawia rechną, ja płaca, ja genau też miarkuja, on chce żyć. Na ostatek ja biera te medykamenta, ja je wczepuję do gulika, ja też przecamć chce żyć. Oj, więc pnioku.